Vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka, na sere qo ni sa na tu kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Na Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Rauta ni 330 na bisinisi era vakayagataka na veivuke ni bisinisi lalai se Micro and Small Business Grant ka vakarautaka na matanitu. E a vakarautaka taumada na matanitu e 1 na milioni na dola ena tuvatuva ilavo ni yabaki oqo ena kena vagolei na veivuke vei ira na veibisinisi lalai eso. Na veivuke oqo ena vukei ira tale ga na lewe ni vanua ka ra via tauyavutaka na nodra bisinisi. E a vosa tiko na noda iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama ena kena mai tavoci na veivuke oqo, ka tukuna ni oqo e gauna vinaka ki vei keda na lewe ni vanua meda tauyavutaka na noda bisinisi me vaka ni tuvaki vinaka tu na noda bula vakailavo. Mai rairai na mataveilewai e Suva nikua e dua na tagane ka cakacaka vakanasi ena vuku ni nona vakasaga e dua na goneyalewa yabaki 16. Tauri ena itukutuku ni a yaco na veika oqo ena valeniwai mai na dua na koro e Nairai, Lomaiviti, ka a gole yani kina o goneyalewa me laki laurai. E a qai tauri vakavesu na tagane oqo ena siteseni ni ovisa mai Levuka ena gauna sa ripotetaki kina na veika e vakayacora. Ia e sa tosoi tale na tiki ni siga me na qai rogoci kina na kisi oqo. Sa vaqaqa tiko na tabana ni ovisa e dua na vakacalaka ka mai leqa kina e dua na lewe ni vanua mai Lautoka. Vakadeitaka na tabana ni ovisa ni a vodo basikeli tiko ena gaunisala o Ruben Samalin ena gauna a coqai koya kina e dua na motoka mai Nadrasa Flats mai Lautoka. O Samalin e dua ka vakaitutu ena United Nations Capital Development Fund ena wasa Pasifika. Ki na qito, sa mai kacivaki na yacadra na cauravou mera na matataka yani na noda timi ni rakavi 15 ena vuku ni sota kei na timi ni Maori All Blacks na imatai ni 15 ka sa mai digitaki ena yatu e liu, e toka kina o Campese Mahafu, Manasa Saulo, Talemaitoga Tuapati, Leone Nakarawa, Dominiko Waqaniburotu, Malakai Ravulo kei Akapusi Qera. Eratou na tiko ena yatu e muri o Nemaia Kenatale, Josh Matavesi, Gabriel Lovobalavu, Vereniki Goneva, Nemani Nadolo, Benito Masilevu kei Kini Murimurivalu. Na timi ni Viti ena sota tiko kei na Maori ena 3 na kaloko ena yakavi ni Siga Vakarauwai oqo, ka vakayacori tiko na qito oqo ena ANZ Stadium e Suva. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Samueli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.